Актиорцәа зны-зынла убыс иҟоуп, ҳаҟоуп, саргьы ус сыҟазар акәхап, сыздырам. Уактиор бзианы аԥсҭазаараҿы хәыҷык даҽакала ахымҩаԥгашьа ануа уабышьа еиҵам. Сара уи саӷоуп ианакәызаалакгьы. Актиор бзианы аҟалара мариам, убри аан аԥсҭазаарагьы гәыкала азнеира ус мариам. Абарҭқәа зегьы аҿаԥызҽуаз иакәын Аԥсны жәлар рартист Шьалуа Ҷыф-иԥа Гыцба. Ианиаамҭаз ихырҵахьаз ахьӡ ҳаракы даԥсоуп, даԥсаҵәҟьоуп наунагӡа. Избанзар, дызнысыз амҩа бжаранӡа иаанмыжькәа, шьҭахьҟа дхьамҵыкәа, мамзаргьы даҽа мҩак алымхыкәа, есымшааира аҳаракыра дазцон. Аԥсуа сцена амаҵ азура ишилахьынҵаз идыруазшәа, анцәа ишиаҭәеишьаз еиԥш, иус наигӡон. Ианаҭахыз дактиорын, аҽазных дрежиссиорын, илымшашаз илиршон. Абас дыҟан аҟазара адагьы Гыцаа рыжәла аҳаҭыр шьҭызхуаз Шьалуа Ҷыф-иԥа. Шалва насыԥ змаз уаҩын, ақәра бзианы иҵит. Изанааҭаҿ иааиҭахыз зегьы дахьӡеит, иуадаҩын, имариаӡамызт. Уи зны-зынла саргьы зны-зынла акы иасҳәақәоз, егьырҭ ҳәа салагон, егьырҭ, нас, Кьасоу, наҟ усԥырҵ, усԥырҵ, еиҳа еиӷьуп, наҟ усԥырҵ. Даара дуаҩы ҳалалын. Убриаҟара игәы абри иҭҟьаҟьаӡа дшыҟаз, ахаан Шалва сара егьа дургәааргьы, егьа ишакәым уихцәажәаргьы, уара иуақәнагоуп ҳәа ихы иақәнарганы ишакәым аӡәы диацәажәахьеит ҳәа сыҟам Шалва. Иҟазара зегьы убас ицқьан. Шьалуа Гыцба атеатртә ҟазараҿы инаигӡоз ахаҿсахьақәа қәҿиара дула раарԥшра зылшаз артистцәа хатәрақәа дреиуоуп. Иџьабаа акырӡа ирацәоуп, ирольқәа, иусумҭақәа ауаа ибзианы ирдыруеит. Иаҳҳәап, ақәыргыламҭа «Келешбеи» иара иусумҭоуп. Еиуеиԥшым ашықәсқәа раан дыхәмарит Чехов иҩымҭа «Амшә» аҿы, Фридрих Шиллер иҩымҭа «Дон Карлос» аҿы. Инарылукааша ирольқәа иреиуоуп абарҭ ақәыргыламҭақәа: «Ишьа арҵәырахаз ачара», «Сеидыҟ», «Ацынҵәарах», «Ашьхаҭыԥҳа» уҳәа. Иара убас атеатр аҿы еиԥш акино аҿгьы ихы қәҿиарала иԥишәахьан. Иаҳҳәап, «Время счастливых находок», «Робинзон Крузо», «В ночь на новолуние», «Напыхьараџь», убас егьырҭгьы. Аҵла шәышықәса ахыҵуазаргьы, еиқәзырхо адацқәа роуп. Адацлоуп излагылоу иахьа уажәраанӡагьы Аҷадаратәи аҵла. Абра уажә шәара шәызлахәмаруа! Иара дшаҭлаҟьаӡа дшыҟаз еиԥш игәгьы ҭбаан. Шалва абас ҟаиҵан, абас иҳәан, ишьҭахь, аӡәы ишьҭахь абас иҳәан ҳәа, даара укылԥшны уалагаргьы узыԥшаауам. Абри атеатр аҿы Шьалуа икапан аҟара ԥхӡы каиҭәахьан. Ауаҩы аспектакль данахәаԥшуа имариоушәа ибоит, аха ус иҟаӡам. Даара џьабаа зцу, ауаҩы иԥсынҵры зыркьаҿуа усуроуп, игәы-иԥсы аиҭароуп. Театр, аԥсуа театр. Шьалуа ихаан аԥсҭазаара ишыҟоу еиԥш акыр дырҟьеит, аҭагылазаашьақәак ыҟан. Абри ауаҩ пату злаиқәысҵо даҽакгьы, гәык-ԥсыкала иҭахны даныҷкәыназ дызқәылаз амҩа, данымӡыкәа излауала аус амаҵ азиуан. Шәара шәазхәыц, Тҟәарчалтәи атеатр, нас актиорцәагьы рацәамызт, уиаҟара акадргьы абаҟаз, абри аибашьра ашьҭахь Лӡаа нхарҭас иалихит. Амашьына имаӡамызт. Лӡаантәи автобусла ара дааны, абраантәи Тҟәарчал дцаны аус иуан. Мчыбжьыкала ҩынтә дцон, хынтә дцон. Ари гәыла-ԥсыла занааҭ бзиа изымбо, ари иҩыза изыҟаҵаӡом. Зны иасҳәеит: уара, Шьалуа, уҽызургәаҟуеи? Уара сзыцәшәо, иҳәеит, ҭагылазаашьоу атеатр ԥсыр ҳәа сшәоит, иҳәеит. Дәрыԥшь ақыҭа иалҵыз Шьалуа Гыцба ибаҩхатәра дуӡӡа иавагылан иуаҩрагьы. Ианиаамҭаз атеатралтә институт далгахьан, анаҩс аԥсуа театр ахь дымҩахыҵуеит. Акыр шықәса уаҳа аус иухьан. 40 роль инареиҳаны инаигӡахьан. Бзиа иибоз изанааҭ дацәхьамҵӡакәа анаҩс иусура иациҵоит Шәарах Пачалиа ихьӡ зху Тҟәарчалтәи акомедиатә театр аҿы. Напхгаҩыс дҟалоит. Иара ибзоурала атеатр иамаз ахьӡ ҳаракы иҵегь ишьҭыҵит. Идисциплинеи иусушьеи ирыбзоураны Тҟәарчалтәи атеатр аҩаӡара акырӡа еиҳахоит. Уи атеатр аҿы Шьалуа Гыцба иқәиргылеит имаҷымкәа аспектакльқәа. Урҭ реиуоуп «Анаҟәарқәа», «Ҳауада-агәада», «Аҽада-агага», «Аҳ деилазгаз» уҳәа убас иҵегьы. 2014 шықәсазы Аԥсуа ҳәынҭқарратә аҿар театр анапҵаха инаркны, уи асахьаркыратә напхгаҩы Софа Гәмааԥҳа дырӷьажәҩаны даалывагылоит. Шьалуа Гыцба аҿар театр аҿы режиссиорс аусура далагоит. Иара ибаҩхатәреи, иҟазареи, иԥышәареи актиорцәа аҿарацәа ирылааӡо, инарымадо аҟазара ҳарак ахь рхаларазы илшарақәа дырмеигӡаӡакәан амҩа днарыцнылеит. Аусураҿы егьа дыџьбаразаргьы, аԥсҭазаараҿы даараӡа згәы ԥшқаз, иҟәымшәышәыз уаҩын. Ахәыҷқәа инаркны адуқәа рҟынӡа азнеишьа дақәшәон. Ҳара аҿар театр зегьы ааӡареи иԥышәа дуӡӡеи иҳамеидаз азыҳәан иҭабуп идуӡӡан ҳәа иаҳҳәоит. Аԥсны жәлар рартист Шьалуа Гыцба дыззымдыруаз маҷҩын, ауаҩы иагьа атеатр дацәыхаразҭгьы ихьӡ знык иадамхаргьы иаҳахьан. Аԥсны жәлар рпоет Шьалуа Ҷыф-иԥа иҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргон аԥсуа театр афоие аҿы. Атәыла ауаажәларра зегьы ара иҟазшәа угәы убон уанрылаԥшлак. Убриаҟара ажәлар рыпатуқәҵара иҽаԥсеитәит. Џьара уахәамак, доуҳа дуӡӡак амаҵ шазыруаз дырны ируан, рхы иацклаԥшуан, рџьабаа, рхы, рыԥсы, ргәы акы иеигӡаӡомызт. Убырҭ аӷьараҳәа дрылагыланы аус иуан Шьалуа Ҷыф-иԥа Гыцба. Лымкаала изанааҭ амаӡақәа зегьы ҭҵааны, инарҵаулаӡаны, инарҵаулаӡаны, ус хыхь-хыхьла акәымкәа, инарҵаулаӡаны анцәа имаҵ иуашәа абас акәын атеатр амаҵ шиуаз. Избан акәзар, ибзиаӡаны ирдыруан, амилаҭ ҟаларц азыҳәан атеатр умазароуп. Атеатр ари доуҳатә культуроуп, адоуҳа змам амилаҭ змилаҭхом ҳәа, акультура змам амилаҭ змилаҭхом ҳәа. Убыс ргәы азыԥалон рыԥсадгьыл, убыс иазыҟан, убыс ацәылымҳара дуӡӡа азыруан. Зхаҭабзиара ҳаракыз, иҵаулаз ақәыргыламҭақәа еиҿызкааз Шьалуа Гыцба аԥсуара аԥхьа иргылон, нас ауаҩра. Ажәакала, рҵаҩ дук иаҳасабала иԥсҭазаара зегь мҩаԥигеит. Иҵаиааӡеит аԥсуа театр иаҵагылаша аҿар. Сара исҳәарц исҭаху аиашьара ҳганахь аҿы даараӡа иҭабуп ҳәа абри еиҿкааны иара ҟазҵаз атеатр иадҳәало, ҳАԥсны иахагылоу абри амедик мҩаԥажәга ҳәа абас абри ҳашьа бзиа ҳазегь ҳзызҵаауаз ихьӡала имҩаԥыжәгаз аиашьара даара иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит. Ари нас аԥсҭазаара иқәра маҷуп ҳәа ҳҳәом, иниҵаз ақәрагьы бзианы иниҵт, имҩаԥигазгьы ибзианы имҩаԥигеит, аҿаргьы бзианы иааӡеит атеатр иадҳәало. Атеатр афоие аҿы аҟаза, абзиараз ҳәа иасҳәаз зегьы аҟазаҵәҟьа ишихәҭаз еиԥш Шьалуа Гыцба напеинҟьарала днаскьаргеит. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.